tes bocor. Isi air. Kita lihat yang bocor. Oke guys, inilah finalnya. Habitatnya. Ikan cupangnya pada ngumpet. Setelah dikasih lighting,
penampakan dan dikasih maker. Di mana air mengalir lebih jauh. Oke guys, sekian dulu. Apabila kalian suka, silahkan like dan jangan lupa subscribe ya guys, dan share ke teman-teman kalian. Ditunggu komen-komennya ya. Oke, sampai jumpa di proyek yang berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.